Korin cu nan hngalh bantukin khua lianngan khualipi a si. Khuangan tuk a si i khuangan tuk paohpaoh ahcun nan hngalh bantukin mifim an tam. Khuate nakin khuapi ah mifim an tam. Mifim le mitamnak hmun paoh ah phaisa a um zungzal. Phaisa kawl na duh paohpaoh a si siahcun khuate phaisa na kawl siahcun khuate ah phaisa na hmu lai lo. Khuapi lawnglawng ah hin phaisa a tam. Phaisa a tamnak hmun paoh ah mirum nih an fuh. Mirum umnak paoh ah phaisa a tam. Mifim cathiam vialte hi phaisa a tamnak le khuapi ah i fonh dih a si ti cu kan zate nih kan theihmi si. Khatiang kha cu thil ṭha a si ko nain rumnak le fimnak le chawlava a tamnak hmun paoh ah khan zei nih dah vun zulh ve ti cun sualnak nih a vun zulh ve ti tu cu al awk ṭha lomi biatak a si. Hakha hin mirum tete kan vun ngei hna atu a ra laimi kum kua kum hra hoi na cun kum 20 kum 30 hoi na cun Hakha mirum tampi an um te lai i Hakha khuapawng hrawng vialte hi nuamhnak ah an kan tuahpiak te lai i Hakhan meng hra meng 15 tiva kam le nel kam kip ah hin inn an kan sak piak lai i bawlung kun fusel kun an kan tuahpiak lai nga kan tete an kan tuahpiak lai nga tete an kan zuatpiak lai barbecue va tuahnak le nga saemnak le sarawhnak an kan tuahpiak lai mah cun zeidah an kan zuarpiak chih lai tiah cun beer tete zu tete an kan zuarpiak chih ciammam lai. A ra laimi kum 15 kum 20 ah hin cun kan fanu le kan fapa le le patung no vialte hi atu bantuk Bawipa ni ah hin biakinn a phanmi nak nakin cu ramtang i ai nawkmi le ai dinmi nan tam deuh te lai le kan tam deuh te lai hi al awk ṭha lomi biatak a si. Pathian a duh taktak lomi paohpaoh cu Bawipa ni ah hin caan ṭha kan i lak lai i ramtang kip ah ti kan i lio lai, bawlung kan chuih lai, sa kan raw lai, beer kan ding lai, zu kan ding lai. Cuticun Hakha khuapi kan nun style hi a ra laimi kum 15 kum 20 ahcun a let talam bakin ai thlen dih te lai hi atu hin chim chung khawh a si. Pathian minung hna cu bantuk cun Korin khua zong cu khualin sa mirum tam tuk umnak a si caah cu mirum mifim hna lak i sualnak a khatmi lakah Khrihfabu a dir tikah zumlotu hna lak le mirum tampi lak i Pathian biatheih hi a tlam a tling lo ngaingai, a har ngaingai. Khuate i Pathian biak cu khuapi Pathian biaknak in a fawi deuh. Khuate i felnak nakin khuapi i fel hi a har deuh. Zeicahtiah cun sualnak kan innpa kan chakthlang mifim kan timi hna le kan mirum pawl vialte nih an tuah lomi va tuah kha thil har ngaite a si. Cucaah Korin khua chungah hin misual tam tuk an um siasal a biami le pumsa nuamhnak he khua a sami tampi hna lakah Khrihfabu a va dir ve tikah Khrihfabu nun hi a fel kho hrimhrim lo i a dik kho hrimhrim lo i zumh awk tlak in an rak um khawh lonak a ruang cu Korin khua boruak nih hin fak tuk in a reh caah zumtu zumh awk tlak tein a ummi an rak tlawm tuknak a ruang a si. Hi kan hmailei caan ah hin Pathian biatak ṭanh le zumhtlak te um hi a fawi chin lengmang lai lo i a har chin lengmang lai ti hi biahmaisa vun hrawmh kan duh hna.